Uned 19. Yn yr uned yma, da ni'n dysgu sut i roi gorchmynion, commands. I greu gorchymyn, da ni roi wch neu a ar ddiwedd berf. Da ni gyd wedi gweld arwyddion, signs, ar ochr y ffordd yn deud arafwch a stopiwch. Mae'r terfyniad wch yn ffurfiol a lluosog, y formal a'r plural. Felly, pan da ni'n deud wrth rhywun i ffonio, da ni'n deud ffoniwch. Darllen, darllenwch. Edrych, edrychwch. Eistedd, eisteddwch. Os ydych chi'n rhoi gorchymyn anffurfiol, pan ni'n siarad hefo ffrind neu blentyn, da ni'n ychwanegu a. Felly, pan da ni'n deud wrth rhywun i ffonio, da ni'n deud ffonia. Mae darllen yn troi'n darllena, edrych yn troi'n edrycha, eistedd yn troi'n eistedda. Fel da ni'n gwybod, mae rhai berfau yn afreolaidd, irregular. Mae'r berfau mynd, dod a gwneud yn afreolaidd. Felly, mynd i ddechrau. Os da ni eisiau dweud go, yn ffurfiol a lluosog, plural, da ni'n dweud ewch. Go out ydy ewch allan. Ewch ar ci am dro. Yn anffurfiol, informal, da ni'n dweud cer neu dos. Cer allan neu dos allan. Dos ar ci am dro. Neu cer ar ci am dro. Mae dod hefyd yn afreolaidd. Y gorchymyn ffurfiol, y formal command, ydy dewch. Felly, dewch yma. Dewch yma. Neu, os oes rhywun wrth y drws, da ni'n deud, dewch i mewn. Dewch i mewn. Yn anffurfiol, da ni'n deud tyrd. Tyrd yma. Tyrd i lawr. Os da ni eisiau dweud bring a, fel bring a cake, da ni'n dweud tyrd a chacen. Tyrd a chacen. Cofiwch bod yr a hirnod, yr a to bach, yn achosi treiglad llais, y TCP. So da ni'n dweud tyrd a ffotel. Yn ffurfiol, da ni'n dweud dewch a chacen neu dewch a ffotel. Yn olaf, mae gwneud yn afreolaidd hefyd. Felly mae gwneud yn newid i gwnewch. Gwnewch eich gwaith cartref. Gwnewch eich gwaith gorau. Do your best work. Yn anffurfiol, mae gwnewch yn newid i gwna. Gwna dy waith cartre. Gwna dy waith gorau. Mae bod, to be, ychydig y wahanol hefyd. Yn ffurfiol a lluosog, formal a plural, da ni'n deud byddwch. Felly, byddwch yn dawel, be quiet. Byddwch yn dawel. Byddwch yn ofalus. Yn anffurfiol, da ni'n dweud bydd. So bydd yn dawel a bydd yn ofalus. Nesa, da ni'n edrych ar paid a peidiwch. Da ni'n defnyddio'r gair paid yn Gymraeg i gyfleu'r ystyr Saesneg refrain from yn Saesneg. Da ni'n ychwanegu a hirnod a to bach ar ôl paid a peidiwch. Peidiwch a. Paid a.
Felly, yn ffurfiol, don't run ydy peidiwch â rhedeg. Peidiwch â smocio. Peidiwch â gweiddi. Don't shout. Peidiwch â gweiddi. Peidiwch â mynd. Fel da ni wedi gweld o'r blaen, mae'r a to bach yn troi'n ag o flaen llafariad, vowel. Felly, peidiwch ag yfed. Un peth arall i gofio ydy'r treiglad llais, y TCP ar ôl y to bach. Pethau fel, peidiwch â chanu. Peidiwch â thalu. Peidiwch â phrynu. Efo'r anffurfiol ac unigol, da ni'n deud paid â. Paid â. Paid â smocio. Paid â gweiddi. Paid â gyfed. Yn olaf, mae treiglad meddal pan fydd enw'n dŵad yn syth ar ôl gorchymyn. Rhaglen, gwyliau raglen. Papur, pryna, bapur. Tocyn, cymerwch, docyn. Cacen, bwytwch, gacen.